Alat-alat tindakan batuk efektif: 1 buah stetoskop, 1 buah bak instrumen berisikan hand sanitizer, tisu, dan handscoon, 1 buah celemek atau APD, 1 buah perlak, 1 buah bengkok, 1 gelas air hangat, 1 buah sputum pot berisikan larutan lisol. Assalamualaikum Ibu, apakah benar ini dengan Ibu N? Anaknya benar ya Bu, bernama Ananda N. Saya cek dulu gelang identitas anaknya. Baik, identitasnya sudah sesuai. Perkenalkan Ibu, saya perawat Fadila dari Siti Sama Dahlan Cirebon. Sesuai dengan catatan keperawatan kemarin, anak Ibu masih mengeluh batuk ya? Tadi betul masih mengeluh batuk? Iya, Sus. Baik, kalau begitu Ibu, saya di sini akan melakukan tindakan batuk efektif ya Ibu. Tujuannya itu agar dahak di jalan napas anak Ibu bisa keluar dan anak Ibu bisa bernapas lebih rileks dan merasa nyaman. Tempatnya di sini waktunya kurang lebih 12 menit. Apakah Ibu bersedia nanti dilakukan tindakan? Baik, kalau bersedia saya siapkan alat-alat terlebih dahulu ya Bu. Jaga privasi. Baik Ade, sebelum melakukan tindakan, mari sama-sama kita membaca bismillah ya Dek. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dilakukan tindakan, saya periksa dulu ya. Saya dengarkan dulu bunyi nafasnya. Permisi ya. Setelah saya dengarkan, ternyata benar ya Ade, banyak dahak di jalan nafas Ade, makanya Ade batuk terus. Oke, kalau begitu kita ke tindakannya Ade. Apa sebaiknya Ade posisinya duduk aja biar lebih mudah. Ada sedikit mundur aja. Saya pasang pelak dulu ya. Baik Ade, sebelum mulai tindakan sebaiknya Ade minum dulu air hangatnya di atas dulu maskernya. Baik Ade, untuk melakukan tindakannya ikutin arahan saya ya. Jadi nanti Ade nafas yang panjang, menghirup udara dari hidung, kemudian menghembuskannya secara perlahan melalui mulut. Ade udah paham? Nanti hitungan ketiga batuknya dikencengin ya Ade, 2 kali batuknya biar dahaknya keluar. Ayo saya bantu nafas panjangnya, tarik nafas, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, hitungan ketiga ditahan ya Dek, lalu dibatukkan. 1, 2, 3. Ini bagus. Minum lagi ya Dek, biar tenggorokannya segar. Oke, Ade tindakannya udah selesai. Saya bereskan alat-alat terlebih dahulu ya. Ade boleh ke posisi semula, tidur lagi aja.
tindakannya sudah selesai dan Ade sudah membatukan dahaknya ya. Saya dengarkan ulang jalan nafasnya, masih ada nggak dahaknya? Alhamdulillah ya Ade, Ibu dahaknya udah berkurang di jalan nafas Ade. Baik, kalau begitu saya bereskan alat-alat terlebih dahulu ya, karena tindakannya sudah selesai. Mari bersama-sama kita membaca hamdalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Baik Ade, saya sudah membereskan alat-alatnya. Bagaimana perasaan Ade setelah dilakukan tindakan batuk efektif? Mungkin udah berkurang, Sudah lebih nyaman ya? Baik, Ibu anaknya sudah dilakukan tindakan batuk efektif ya Bu. Insya Allah anaknya dahaknya udah dikeluarkan semua. Kalau begitu saya pamit ya, bila tidak ada yang ditanyakan. Nanti sekitar jam 1 siang saya akan kembali ke sini untuk mengukur tanda-tanda vital anak Ibu. Kalau begitu saya permisi dulu ya Bu. Assalamualaikum. Permisi ya Ade, cepat sembuh.